Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan nama saya Muhammad Asalam. Di sini akan menjelaskan PPT saya yaitu yang berjudul Evaluasi Transformasi Digital pada Instansi Pemerintah di Pendukcapil. Yang pertama, inovasi yang paling penting mencakup yang pertama, sistem informasi administrasi kependudukan yang disingkat SIAK, sebuah platform verifikasi yang digunakan untuk mengelola data kependudukan secara nasional yang memungkinkan akses secara langsung dan memprosesan data yang sinkron berbagai daerah. Yang kedua, layanan daring dan aplikasi seluler, yaitu pemanfaatan portal seperti Dukcapil online untuk pemohonan KTP elektronik, akte kelahiran, dan akte kematian, serta pernikahan secara online di samping aplikasi Dukcapil Mobile untuk memverifikasi data. Yang kedua, integrasi dengan sistem nasional, yaitu kerjasama dengan sistem e-government seperti sistem pemerintahan basis elektronik SPBE dan perhubungan dengan bank data nasional untuk keperluan validasi identitas. Yang terakhir, teknologi tambahan yaitu pemanfaatan teknologi biometrik seperti sidik jari dan pengenalan wajah dalam penerbitan dokumen serta proyek pencontohan yang menggunakan blockchain untuk meningkatkan keamanan data. Soal yang kedua, dampak terhadap layanan publik dan efisiensi birokrasi. Transformasi digital di Dukcapil telah memberikan pengaruh positif yang besar, ya. Yang pertama, layanan publik, yaitu memperbaiki akses dan kenyamanan bagi masyarakat seperti berkurangnya antrian fisik melalui layanan daring yang menurunkan waktu tunggu dari hari menjadi jam. Sebagai contoh, permohonan KTP elektronik bisa dilakukan dari rumah sehingga mengurangi biaya transportasi dan kemungkinan kesalahan data. Yang kedua, efisiensi birokrasi, yaitu meningkatkan proses internal seperti otomatisasi dalam verifikasi data yang dapat mengurangi beban kerja pegawai antara 30 hingga 50%. Menurut laporan dari Kementerian Dalam Negeri, hal ini juga membantu menekan kemungkinan korupsi melalui transparansi data dan pengurangan integrasi manusia, sekaligus meningkatkan keakuratan data kependudukan nasional yang mendukung inisiatif seperti bantuan sosial dan pemilihan umum. Secara keseluruhan, inovasi ini telah memperbaiki kepuasan penggunaan indeks kepuasan masyarakat meningkat 10-15% berdasarkan survei BPS dan efisiensi operasional meskipun meskipun terdapat perbedaan antar wilayah.
Soal yang ketiga, tantangan yang dihadapi dalam proses transformasi digital. Beberapa tantangan utama yang dialami oleh Dukcapil menyangkut yang pertama infrastruktur dan teknologi, yaitu keterbatasan jaringan internet di wilayah terpencil bersama dengan ketidakseragaman sistem IT ini di berbagai kabupaten dan kota yang menyebabkan kesulitan dalam integrasi data. Yang kedua, sumber daya manusia yang disingkat SDM, yaitu minimnya keterampilan digital di antara karyawan dengan banyak di antaranya yang belum mendapatkan pelatihan untuk menggunakan sistem yang baru, serta adanya penolakan terhadap perubahan dalam budaya kerja. Yang ketiga, keamanan data dan regulasi, yaitu ancaman kebocoran informasi pribadi mirip dengan insiden pelanggaran privasi sebelumnya, serta regulasi yang belum sepenuhnya mendukung, seperti penundaan dalam penerapan Undang-Undang Perlindungan Data Pribadi. Anggaran, anggaran dan kolaborasi keterbatasan dana untuk pembaruan teknologi serta kurangnya koordinasi antara pemerintah pusat dan daerah yang menghambat adopsi inovasi. Yang terakhir, soal yang terakhir, rekomendasi untuk meningkatkan governansi digital. Untuk memperkuat governansi digital di Dukcapil, rekomendasi berikut dapat diterapkan. Yang pertama, menguatkan infrastruktur dan SDM. Investasi dalam pelatihan intensif bagi pegawai melalui program sistem seperti seperti pro- melalui program seperti e-learning serta memperluas jaringan internet di daerah terpencil melalui kemitraan dengan penyediaan telekomunikasi, kebijakan data dan keamanan, yaitu implementasi standar keamanan sehingga dan seperti ISO 27001 dan penguatan regulasi data pribadi termasuk audit rutin untuk mencegah kebocoran. Yang ketiga, kolaborasi dan inovasi berkelanjutan. Bentuk tim lintas sektor dengan Kemen PA NLB dan Bappenas untuk integrasi sistem nasional serta adopsi teknologi baru seperti AI untuk menganalisis data prediktif. Yang terakhir, monitoring dan inovasi dan evaluasi, yaitu buat dashboard digital untuk pemantauan real-time performa layanan serta evaluasi berkala berdasarkan indikator seperti waktu respon dan tingkat kepuasan dengan melibatkan masyarakat melalui survei online.
Demikianlah presentasi saya. Saya berharap dapat memberikan kontribusi yang positif dan bermanfaat. Terima kasih atas perhatiannya dan waktu yang diberikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.